Dyma'r myfyrdod ar gyfer medu y pedwerydd. O dad arwen y meddyliau heddiw eto, a chynorthwyan i wynebu her diwrnod newydd, wythnos newydd gyda dy wynt di yn ein hwyliau. Amen. Eisiau darllen adnodau o actau 27 i chi am y storm. Cafodd y llong ei dal yn y storm. Roedd hi'n amhosib hwylio yn erbyn y gwynt, felly dyma roi fyny, a chawson ni ein cario i ffwrdd ganddo. Bu bron i ni golli cwch glanio'r llong pan oedden ni'n pasio heibio ynys fach cawda. Ar ôl i'r dynion lwyddo i'w chodi ar fwrdd y llong, dyma nhw'n rhoi rhaffau o dan gorff y llong, rhag iddi ddryllio ar farau tywod syrtus. Wedyn dyma nhw'n gollwng yr angor môr ac yn gadael i'r llong gael ei gyrru gan y gwynt. Roedd y llong wedi chiro cymaint gan y storm, nes iddyn nhw orfod dechrau taflu'r cargo i'r môr y diwrnod wedyn. Ar diwrnod ar ôl hynny, dyma nhw hyd yn oed yn dechrau taflu tacl y llong i'r môr. Dyma'r storm yn para'n ffyrnig am ddyddiau lawer, a doedd dim sôn am haul na ser. Erbyn hynny, roedd pawb yn meddwl ei bod i ar ben arno ni. Doedd neb ag awydd bwyta ers dyddiau lawer. Yna, dyma Paul yn y diwedd yn sefyll o flaen pawb ac meddai, dylech chi fod wedi gwrando arna i, a pheidio hwylio o ynys Creta. Byddech chi wedi arbed y golled yma i gyd wedyn. Ond codwch eich calonnau, does neb yn mynd i farw, ein bod ni'n mynd i golli'r llong. Safodd angel Dduw wrth ymyl i neithiwr, sef y Dduw biau fi, yr un dwi'n ei wasanaethu. A dyma ddywedodd, paid bod ag ofn Paul, mae rhaid i ti sefyll y brawf o flaen Cesar, ac mae Dduw'n garedig yn mynd i arbed bywydau pawb arall sydd ar y llong. Felly codwch eich colonnau. Dwi'n credu fod popeth yn mynd i ddigwydd yn union fel mae Dduw wedi dweud wrthai. Ond mae'r llong yn mynd i gael ei dryllio ar y greigiau rhyw ynys neu gilydd. O dyna rhyw fraslun sydyn o'r hanes, a dwi'n codi testyn o adnod 25 ym Mhennod 27. Ha wir, cymerwch gysur canisrwy fi yn credu i Dduw. Ha wir, cymerwch gysur canisrwy fi yn credu i Dduw. O trafodaeth mewn dosbarth ysgol Sul rhyw tro, ac mi ddwedodd rhywun rhywbeth fel un, dyw i fawr o wahaniaeth i neb arall beth a greda fi. Hynny yw, nid fy mod i yn credu yn niw sy'n bwysig rhywun arall, ond y mod i'n byw yn weddol bach. Os yw dyn yn weddol onest a diwyd yn ei waith, os nad yw e'n gwneud llawer o ddrwg i neb, wel, nid yw na gyma na gacw a yw'n credu yn niw neu beidio. Dyna i chi gred boblogaidd iawn heddiw yn dydde. Os yw e'n fachan bach net, beth yw'r ots am ei gred? Ac ar yr athroniaeth yna, y sefydlu'r hyn. Nid yw'r hyn a gredo un yn gwneud dim gwahaniaeth o gwbl i'r rhai y fydd yn ei gwmni ac o'i amgylch. Dwi ddim yn credu fod y rhai sy'n dweud hyn yn gywir. Mae'r hyn mae dyn yn gredu ynddo yn effeithio i'r gwell neu i'r gwaith ar y cylch y mae'n troi ynddo. Ac mae'n greda i fod hyn yn cael ei ddangos yn glir yn hanes yr apostol Paul yma. Hanes mordaeth Paul fel carcharor i Rufain sydd yma. Y fordaeth ryfedd, lle bu storm fawr a bygythiad i fywyd y cyfan ohonynt. Nawr fues i eriod yn llawer o forwr. Dwi wedi bod yn dost ar sawl fferi ac wedi cadw i'r gwely yn y Bay o Biscay hefyd. Fy mod yn hoff o weld y môr, grot o wlad ydw i, gan i fi gael fy magu yn y wlad siwr o fod. Ond dwi'n credu fod lyc yn rhoi hanes byw o'r storm yma i ni. Cyn cychwyn roedd gwyntoedd croesion, a Paul yn cynghori y dylid aros, ond nid felly capten y llong. Mewn ychydig ar ôl cychwyn ar y fordaeth, mi gododd gwynt cryf iawn. Roedd mor gryf fel bod y llong ar ei drigaredd. Taflai'r gwynt yr hen long fregus yma ag acw, a ni allai'r morwyr wneud dim. Mae lyc yn creu darlun byw,
Nid yn unig o'r môr cynddeiriog, y gwynt cryf a'r llong fregus, ond o anallu morwyr yn wyneb yr elfennau ac o'i hanobaeth i gyd, hynny yw y teithwyr a'r morwyr. Roedd hi mor ddrwg, fel na welai neb obaith o gwbl iddynt. Dyna'r darlun sydd yma. Pawb ofn ac wedi anobeithio, hynny yw pob un oedd yno heblaw Paul. Ha wir cymerwch gysur canis yr wyf fi yn credu i Dduw. Wel, dyma ffwl yn dweud peth fel yna nghanol storm fawr. Ond dyna chi un peth dysgur i ni yn yr hanes yma. Paul oedd y dyn mwyaf defnyddiol ar y llong. Mae wir ei fod e'n feddyliwr mawr, bregethwr hiawdl, ond ni'n illodd e gannoedd i'r ffydd Gristnogol, trefnydd gwych, yr eglwysia sefydlodd yn gymeriad cadarn a fe berchyd ei farn ef gan eglwysi, lawer. I ni fodlon cydnabod hyn am y gŵr yma, y pregethwr. Ond nid yw'n fath o ddyn fydde o werth mewn awr gyfyng fel storm enbyd ar y môr. Wel, darllenwch i'r hanes yma, ac fe welwch i mae'r cenhadwr, yr apostol, oedd yr unig un oedd yn ddefnyddiol yn y storm. Nid yw freuddwydiwr oedd Paul, ond dyn ymarferol. Ond nid yw hyn yn wir am Iesu Grist hefyd. Dyma un a fi byw mewn ffydd berffaith a ddisigl. Dyma un a soniau am Dduw ar bob amgylchiad wrth yr rhai fydden ni gyfarfod e. Ond fel dwedodd un ar any questions rhyw noson, I have nothing against people who practice religion so long as they don't carry it too far. Cadwch o fewn rhyw gylch bach. Peidiwch dod i'm hamau i, am pethau i. Ie, peidiwch am mynd yn rhy cyn, yn rhy bell gyda Cristnogaeth. Ond aeth Paul i'r eithaf yma, dweud am ei gred mewn storm, a dysgu am Dduw wnaeth Crist ar bob amgylchiad hefyd. Cred llawer heddiw yw fod rhai tebyg i Paul a'i cred na dyn nhw ryw lawer o werth ymarferol. A nhw'n iawn yn y pilpid, ond dyna ni. Mae'r hanes yma yn gwrthbrofi hynny. Ac fe ddylanwadodd yr hyn a gredau Paul ar bawb yno. Dylanwad beth oedd ef ei hun, sef gwas i Dduw. Fe brofon ni ein gwerth i gymdeithas trwy gyfraniad ariannol iddi. Ond mor dda yw hynny, i ni fwy o werth i gymdeithas pan roeddwn yn hunain yn ei gweithgarwch. Dwi wedi dweud mwy nag unwaith mai oddi wrth ei weithredoedd mae mesur dyn, ac mae ein gweithredoedd yn bwysig. Mi ddarllenais hanes am awyren yn mynd i drafferthion, a daeth y gorchymyn i roi'r safety belts ymlaen, niwl trwchus, ac un o'r peiriannau, un o'r engines wedi torri. Dim gobeith, meddwl peilot, y teithwyr yn mynd yn nerfus ac yn anrhefnus, pobl dda ddysgedig yn panico. Ond meddai un stiwardes, rydw i'n Gristion. Dewch i ni gael gweddio, a chynhaliodd gyfarfod gweddi yn ei canol, fel Paul, hi oedd y mwyaf defnyddiol yno. Ac yna'n ail fe daeth Paul a gobaith i bawb. Di bregethu llawer am hyn yn ddiweddar, yn y cyfnod anodd yma. Daeth Paul a gobaith i bawb. Un funud ar fwrdd y llong, doedd dim gobaith o gwbl. Nid oedd haul na seren, a chwythiad drigaredd y môr yn cael ei hyrddio i drychineb ofnadw. Yna, o'r dawel y gydaw golau cynta'r wawr, wele lewyrch o obaith yn dod i galonau y criw. Gobaith yng nghanol yr ystorom fawr, a hynny am bod yna un ar fwrdd y llong allai ddweud, cymerwch gysur, yr wyf fi yn credu i Dduw. Roedd pethau rhy mor dywyll ag o'r blaen. Cymyled dion, dim seren, yr elfennau yn rheoli, parhau y storm, aint y nes o hyd i ddannedd y creigiau. Ond roedd ffydd dawel gadarn Paul wedi rhoi ysbryd newydd iddynt. Daeth gobaith. Nid yw wahaniaeth i eraill beth gredu ni. Tybed. Wnaeth wahaniaeth mawr i'r morwyr yma.
A yw'r hanes yna'n rhy hen? Gadwch chi ni symud ymlaen i 40au y ganrif ddiwetha, pan erlidiwyd Cristnogion yn yr Almaen. Ond nhw'n cael eu taflu garchardau i dorri hysbryd. Yno taflwyd Martin Niemöller a rhai tebyg iddo. Ond y presenoldeb Cristnogion cadarn fel Niemöller yn rhoi gobaith i'r gwan yng ngarchardau'r Almaen. Yr un oedd yr hanes a hanes Paul, dod â gobaith i'w calon. Ydy mae yn gwneud gwahaniaeth i eraill beth a gredu ni. Datganiad Paul a Niemöller a'i tebyg yw yr wyf fi yn credu i Dduw, yn credu yn Dduw, ac fe ddygodd ei presenoldeb obaith i'w amgylchedd. Mae yna hanes llawer mwy diweddar sy'n dangos bod yr hyn a gredu yn cael effaith ar eraill. Hanes bachgen yr enw Shane. Oedd Shane wedi dechrau dwyn o 2 a 2 ceir o oedran cynnar iawn. Ac cyn hir ei wedi trywanu bobl a gwerthu cyffuriau ar pen draw oedd iddo gael ei ddal a'i gyhuddo geisio llofruddio rhywun. Gafodd ei garcharu. Ond oherwydd ei gersinau fe drywanodd a'i swyddog yn y carchar am iddynt wrthod iddo ddefnyddio'r gampfa. Yn sgil hynny cafodd ei drosglwyddo i garchar high security. Yn y carchar hwnnw, mi gyfarfyddodd Shane a Robert oedd yno am lofruddio. Ond yn ystod ei gyfnod yn y carchar, roedd Robert wedi dod yn Gristion, yn credu i Dduw. Doedd Shane ddim yn deall y pethau roedd Robert yn ceisio ddweud wrtho. Ond mi arhosodd un peth yn ei feddwl, sef yr hyn ddywedodd Robert wrtho unwaith. I've been in prison for 15 years and probably never getting out, but I'm free. Oedd Shane ddim yn deall hyn o gwbl. Fe symudwyd Shane i garchar arall, a dechreuodd sgrifennu at Robert a darllen ychydig ar y Beibl. Gofynodd caplan y carchar iddo ymuno mewn cwrs alffa ac mi gytunodd mwyn y bisgedi siocled ar drafodaeth. Pan oedd ar ganol y cwrs, fe deimlodd bresenoldeb Dduw ac mi ddywedodd e, Jesus, I know you died on a cross for me. I don't like who I am. Please forgive me. Teimla'r dagrau yn croni, a chyn hir oedd yn llefen yn uchel am y tro cyntaf ers blynyddoedd. Teimlodd rhyw bwysau yn codi o'i ysgwyddau ac ar yr eiliad honno, gwyddai fod Dduw yn real ac roedd yr Iesu wedi ei gyffwrdd. I dorri stori hir yn fyr, wedi iddo gael ei ryddhau, dechreuodd Shane fynychu'r eglwys a chyfarfod ei wraig Sam a dyma ei dystiolaeth, Jesus has changed my life. Nawr, sut all unrhyw un ddweud nad oedd yr hyn a gredau Robert wedi cael dylanwad ar Shane? Yr hyn a gredaf yn dylanwadu ar eraill. Gwelwn ni un peth arall ddigwydd hefyd yn ôl yr hanes yn y testun. Rhoddodd ffydd Paul y fendith o gysur. Cymerwch gysur, meddai wrthynt. Gyda'i bresenoldeb ef daeth gobaith i'w calonnau ac fe'i cysurwyd yng nghanol ei pryderon. Os edrychwn i'r geiriadur ar ystyr y gair cysur, gwelwn yn Saesneg comfort, relief in trouble. Wel, ond i ddygodd presenoldeb Paul hyn ar y llong. Credai yn Dduw, meddai ef ei hun, a hynny oedd yn cyfrif ei fod yn gallu gwenu yn yr ystoron fawr. Daeth ei bresenoldeb a chysur iddynt, rhyddhad yn amser ei trwbl. Cysur, am bod yna un ar fwrdd y llong, allai ddweud yr wyf fi yn credu yn Dduw. Dyna i chi ychydig o'r hyn a welir yn yr hanes yma. Hanesyn sy'n gwrthbrofi'r honiad poblogaidd, nad yw'n gwneud gwahaniaeth i arall beth yw ein ffydd ni. Mae dyn sy'n gallu dweud heddiw fod ganddo ef ffydd yn Dduw ac yn gweithredu felly yn effeithio ar yr rhai sydd yn ei gwmni. Dyhead calon pob Cristion yw lledaenu teyrnas Dduw. Deled y deyrnas. Dyna ein gweddi yn dymuniad. Gorchfygu y byd a'i ddwyn dan lywodraeth y Crist. Sut y ceir hyn felly? Gai ddyfynu o adnod 4 o 5 bennod llythyr cyntaf Ioan. A hon yw yr oruchafiaeth sydd yn gorchfygu y byd,
sef ein ffydd ni. Dyna orchfyga'r byd. Pobl all ddweud ym mhob amgylchiad, cymerwch gysur, yr wyf fi yn credu i Dduw. Mwyn ei enw. Gawn ni orffen gyda gair o weddi yn ôl ein harfer. Diolch Dduw dy fod ti'n Dduw sy'n anghofio bai, yn pwyso dileu neu delete yn hermau cyfrifiadur ar ffeiliau yn hys ymwybod, ac yn hytrach yn ceisio gennym dy bwrpas a thaioni gweithaf ein bai, ac mae dy ddileu di yn ddileu llwyr, nid cysgod o faddeuant. Boed i ni ddangos ein diolchgarwch ynglyn â hyn i Dduw, heb bod yn ffiantus a chymryd Dduw yn ganiataol yng nghanol argyfyngau bywyd yn unig. Diolchwn fod Dduw yn rhoi cyfle i ni eto, yn maddau. Mae Iesu yn dweud y dylem efelychu hyn gan faddau 7x7. Gofynnwn ni ti faddau ni pan yw'n crefydd yn mynd yn ymarferiad, yn unau'n rhy brysur i ymdywelu a dy glywed di, ac i fod yn dy gwmni di. Bu gyda ni pan i ni'n teimlo'n anigonol ac wedi blino, yn teimlo fod y ffordd yn hir. Bendithian taith a'n diben yn y byd, ac ar gyhoeddan i bob dydd oedd bwrpas i ni blant dynion. Diolch Dduw am ein dysgu fyw, a diolch am ein dysgu fwy a fwy sut i fod yn gryfach Cristnogion, ac i gerdded y filltir arall heb ddisgwyl dim yn ôl. Dyna yw'r ail filltir i ni, rhoi heb edrych yn ôl. Bydd gyda ni yn ein teimladrwydd. Mae yna deuluoedd mewn galar. Mae yna deuluoedd mewn dioddefaint heddiw. Yma yn ein gwlad a'n hardal ni, ac hefyd gannoedd a miloedd o filltiroedd i ffwrdd. Bydd drigarog wrth yw'n warglwydd a lleddfan doluriau. Arwain ni nôl at y groes, at faddeuant bechodau, ac at gariad amrisiadwy, dy fab Iesu Grist. Amen.